Príjemné dobré ráno z Vysokých Tatier, ale že práve tu v tejto lokalite si ty vybral ďalší hotel? Jdeme se podívat do Staré Lesné na jeden 4hviezdičkový hotel, který o sobě tvrdí, že je friendly, přátelský. Slávnostné otvorenie bolo 12. mája tohto roku. Náš hotel je zameraný na rodiny s deťmi, sme to very friendly hotel. Máme tu 62 izieb. A vy mě do takového standardního pokoje určitě teď pustíte. Super. Děkuju. CD, televize, tady vidím minibar, podíváme se, madrace i tady v tomto hotelu je vyhovující. Izby sú super, máme veľkú rodinnú izbu, takže každý má svoj komfort. Povedzte mi ešte, ako dlho ste spolu? 19 let. Že sa ľúbite ešte viac ako na začiatku? No, ano. Tak, musím o tom přemýšlet, ale jo. Určitě, určitě. Já se jdu podívat, jaký máme výhled z balkónu. Vidíme nízké Tatry. Ty vysoké jsou za námi na druhé straně hotelu. Já hodnotím 4 hvězdičky z možných 5. A co by to byl za díl, kdybych se nešel podívat do kuchyně? Toto má kurácie soté. Soté? Francúzska cibuľová, polievočky. Toto robíte aj doma? Viete čo? Doma jedine, čo pomáham vyniesť smeti, trošku povysávať, požehliť, ale čo sa týka prachu, to nechám na ženu. Takže takto vás doma žena neuvidí Tak upratovať. to ma neuvidí pratovať určite. A kto lepšie varí, muži či ženy, povedzte? Neviem, všetké dobre varia. Keď je z čoho, to sa navarí dobré jedlo. Aj vás poslúchajú všetci, že? Jasné. Hlava rodiny. spodná hlava. Jídlo můžu zhodnotit, steak mi chutná, krokety taky, proto hodnotím 5 hvězdiček z možných 5. Teď se nacházíme v hotelovém wellness. Vidím tady bar, 20-metrový bazén. Voda je teda velmi teplá, ale to mám rád. A ještě by tady měla být výřivka. Ono sa hovorí, že ľudia, keď prídu za barmanom, takže mu hovoria všelijaké veci, aj tak akože zo svojho súkromia. Je to pravda? Zo súkromia áno, zdôveria sa ľudia. Super, čiže keď náhodou budete mať niekedy nejaký problém, tak určite v tomto báre vás vypočujú, že? Áno, na 100%. A tady jsem našel saunový svět. Měly by se tu nacházet 4 sauny. Tady vidím jednu infrasaunu, finská, sauna solná parní. Kromě výřivky jsem tu našel i tady tu vodní postel. Niečo ťa bolí? Ale jsem si jistý, že po této masáži už mě nikdy nic bolet nebude. Vedel by si zhodnotiť toto wellness? Musím říct, že toto je opět další velké příjemné překvapení a wellness hodnotím jako 5 hvězdiček z možných 5. Největší atrakcí této lokality jsou samozřejmě Vysoké Tatry, protože už za chvíli se tady bude lyžovat v plném proudu. No ale já vím, že Kika už na nás čeká ve Starém Smokovci a našla si pro nás jednu zajímavou atrakci. Je to vlastne taká galéria trikartu. Dvojrozmerné obrazy sa nám tu zmenia na trojrozmerné cez ten objektív fotoaparátu alebo smartfónu. Keď sa postavím a sa tu odfotím, tak napríklad budem vyzerať, že som v nejakej bubline? Presne tak. Tady jsme i našli takové bludiště, tak já se jdu ztratit. Práve teraz sa nachádzame v antigravitačnej miestnosti. Ja neviem, čo robí Aleš za mnou, ale všetci ste tak trošku rozmazaní. Aleško, myslíš, že môžeme urobiť hodnotenie lokality? Já myslím, že Slováci by mi neodpustili, kdybych tuto lokalitu zhodnotil jinak, než 5 hvězdičkami z možných 5. Celkové hodnotenie? Celkové hodnocení, hotel prošel. Nevím, jestli projdeme my z gravitačního testu. A my sa vidíme už o týždeň a dovolte nám aspoň poslať kúsok dobrej energie, ktorú my zažívame tu a spoločne krásne Krásné ráno. Krásne ráno, ahojte.